Aja CFT da, CFC da, Community Facilitating Center da aja ithum launch sāhaira. CFC hi 2017 li Tangkhul churches kathānabing, association bing, chieina community wui, ithumwui organization bing, TNL, Shanao Long bing zanglaga hi endorse sālaga sākahaina. Hi khikhala jilaga, aja ithum sāda khalei hi, Tangkhul issues bing, Tangkhulwui darkar kasābing hi, ngazek ngarumlaga, ngasan ngarumlaga, hi launch, yaruibingli chitheilaga, hi ithum darkar sāda lei, hi sākha iramwui vang kannara kaji hi, hi khuikākhavai vang CFT, CFC hi semkāna. Hiva national building jina ithum. Kala national building hi Vareshi sāhaida, Varivarāwui khangachon mazangakha, ithumwui thāda Nagaland for Christ kaji hi Varivarā mazangakha masāpaimana. Kala Varivarāwui ram hi ithumwui ramna, Varivarāna mikahai ram hi ithumwui ramna. Ithumna shichinki kajina, ram hi shichinlaga ithumwui yur semkāra, ithum economy semkāra, ithum education semkāra, kala ithum mi reisangkhavai vang hili semkāra kajiwui eina CFC hi semkā jina. Aja launch sāhaira CFC hi, CFC wui ot sāvākahai ithum khareli tourism la sāhaira, trade and commerce la sāhaira, aja education li ithum ngazekda lei, kala issue khangatei ngateila ngazek mamānlaga, iramnaobing kathāda prepare sālaga, mathāmeida vākhavai vang, mangā vākhavai vang, sāsi khala kaji ithum khangazekna. Chieina, ithum mobilize tarākha sāda lei, churches bingli, ramnaobingli, tangnaobingli, khabingli. Chieina CFC hi kharā tharanli, nathumwui support kasā, nathumwui kakatom hi ningchānga. Hina imaram semkāsa, imaram yur semkāsa kaji hāngngaina. CFC wui part akha sāda, trade and commerce wui platform akhala ithum semhaira. Trade and commerce wui platform hina khikhala jilaga, imaramwui chum, imaramwui property, imaramwui economy hi mi khangateili masingsaksa, imaramna singsa, lei hi imaramna sāsa kajiwui idea akhana. Kachangkhatva hi Be Tangkhul, Buy Tangkhul kajiwui idea na. Chiwui eina ithumna Ukhrul leida khaleiya tangtangbingli, families bingli, ngasotnaobingli, kala societies bingli mobilize sālaga, imaramnaobing katom ngaroksa kaji ithum leida lei. Chieina, imaramnaona, iram chum sing tharanli, iram economically shāngkāra, mataikara, economically mataikā tharanli, imaramwui reikasang chi hili rāki kajina. Ithumna economically hi ithum masingranglakha miwui azingli pamshonki kajina. Aruila miwui azingli pamda lei, aja COVID-19 wui kharā atam tharanli, ithumwui matailāk kahaiya kashakazā, sam, alu, dal, thao, aman kayākha haira. Artificial eina aman kāngasak kahaina. Hikathā hi mashokkhavai vang, imaramnaona leikasāla hi, iramnaoli katom, kala leila iramnao sālaga, ithum zatvāsa kaji hi yaruili hāngngai, chieina Tangkhulnaoli katomsa, ithum eina ithum akha katom ngaroksa kaji hi ishiwui CFC wui trade and commerce wui kharing akhana. Nashi CFC na sāda khalei hi, hili nashi research work, survey thāda sāda leira da phaninga. Chieina chili khi kashok kazang, thāda loopholes khi maithei, laga nashina khi action meikhuida lei? Ishi CFC na survey la kasāhaira, chungkha masāranga. Kha arui hili, Tangkhul Ukhrul, whole Ukhrul district Kamjong hili, dukan hi 1500, 600 leida khalei hili, Tangkhulnaona kateoteonao dukan, matailāk eina second hand khayor, kala kashan kachon khayor hi Tangkhulnaona singda lei. Kha matailāk eina ithumwui daily darkar kasābingva ithumna masingthura. Chieina hi kasing darkar sāi. Chieina CFC na ningkachāngva, hila ithumna zangsinglaga, imaram eina imaram katomsa kaji ningkachāngna. Ithumna survey sāhaira, ma, Tangkhulnao dukan masātheimana kajila tarākha leida lei. Dukan mayortheimana, langsonai kajila tarākha leida lei. Kha hila ithum khangachei darkar sāi. Hi ithum yorkhavai vang, mili ngahāntheikhavai vang, katomtheikhavai vangla darkar sāi. Chieina ithumli ungda khalei supply hi katongana sāpai kajina. Source wui eina ithum direct eina khuikhavai sālaga, Guwahati wui eina, Delhi wui eina, Imphal wui eina direct eina khuilaga, ithum cities bingwui aman ngaraichā eina khuikhavai vang ithum khangarān kasāna. Ithumli mi kachungkhana exploit sāhaira. Aja achonthang hili, Ukhrulli tomato li lupā 60, 40 katā atam tharanli, Imphal li lupā makui misai. Thākha ithum kathā kayākha ithumli exploit sāda leila. Arui sāmla, arui June hi atam hili, sāmli kg akhali lupā 30 makāki kajina. Arui 40 100 eina yorla. Khipāna shimānkhala jilaga ithumna kashimānna. Hi ithumna yanglaga hiva masāpaimara, imaram hi shimānhaira, chieina imaram kansa kaji ithum kharinna. Ithum national building, ram semkakā mina. Ithum political party maningmana, kha imaram semkakā group na. Arui migrants bing kachungkha ungrāda lei ya. Chieina chili problem kachungkha face sāra kaji ithum katongna assume sāda lei. Athum hi ara kathāda athum hi reinstate sākhavai sāra laga nashi CFC na chithāwui maramli khikha thāda kaphaning plan maleila? Ithum CFC na tarākha chumzada lei. Kha hi ithum vākashung khararla tarākha leida lei. Khiwuivang khala chi hi suddenly rānhaida. Ithum hi athumli rescue sākhavai vang, arui containment center li pamkhavai vang ngarānzatda lei. Kha matailāk eina hiwui eina shokkahai tharanli, ithum hi thing 10, 15 maku khaung tharan kathāda sāsikhala kaji chumzada lei. Employment mikhavai vang, salesman, sales girls hanung tharanli, athumli kathāli kali namsangsi, khi ot sāsikhala. Kala athumli kathāda employment mikhavai sāsikhala, church nala, dukan kasābingnala, business kasābingnala, school kasābingnala, kathāda ithum hi employ sālaga athumli khangarān sāmisikhala kaji ithum kharinna. Hiva makasā masāpaimana, imaramna. Imaram kansa jiakha ithum mibingli kakan hi darkar sai. The church wui elders la akha sāda, nana athumli kathāda advice or message mingai? Arui ithumwui inaongalāvabing, ikatongbing tarā ungrāda lei. Hili hanung tharanli ithum ot chihohailaga, chihohailaga hanungki kajina. Chonthangva avā avābingli ithum khanganaona. Ajiva avā avābingwui eina ungpozāki kajina. Hili ithum frustrate kasāla zangra, makapenla zangra. Arui containment center li kapamla very frustrate sāra. Kathālala ithum khangkhangarok darkar sai. Ithum akha eina akha khangaroklaga, katomngaroklaga, kasā darkar sai. Ara nathum cities wui eina unglaga, Ukhrulli khaung tharanli, corner hili khaung tharanli, ai city mathāmana, hiva ithum hithāda masāmana kaji hi nathum readjust kasā darkar sai. Kala hili ot ungsāsālala, tolop chi kateonao mang samphangra, kha Ukhrulli okthuipai chi nathumli hāngngai. Imi ishi family li kapamna, iramli kapamna, hi okthuipai. Iram ngalei semkāsa jiakha, nathum experience, nathum city li vāpamlaga tamkhuikahai, apam khangateiteili vātamlaga shikhuikahai chi, iramli khaunglaga, ithum iram hi source center sāngasakngai, production center sāngasakngai. Ithumli resources tarākha leida lei, economic resources leida lei, ithumli skill leida lei, ithumwui kashan kachon, ithumwui food stuffs hi develop sālaga, okathui katongli, hi eina ithum okthuilaga, yuikhuipai leida lei. Chieina nathumli welcome sāda lei, hi ithum develop sāngarumsa, ithum Tangkhul imaram reisangpai vang ot sāngarumsa ji, kaji chi hāngngai. Ithum hi CFC wui YouTube akhala inaugurate sāhaira. YouTube hili ithumwui Tangkhulli shokda khalei information, kala issues bing hila upload sāmamān, kathei thangkhameibingwui tui khuimamān, ngazek mamānlaga sangkhavai vang kasāna. Hila yarui katongna yangpailaga, imaram tui eina semkālaga, imaram semkākhavai vang kasāna.